Ladies always say that all men are scum, all men are players. Listen, I will give you one secret to know players, to know men that are scum. Watch out. Continue. Brother? Ah, how far now? You don come? Yes, brother. Come inside, come inside, come inside quick, quick now. Ah, brother, why you dey push me now? No worry, no worry. Wait, you don come. Ah, brother, wetin happen now? No, nothing, nothing. I just wan carry your slippers enter inside. No worry. But I no dey hide my slippers like that. No, no, no put am outside. See, for this compound, dem dey thief slippers well well. So no worry. So make I just put am, make dem no thief am. Brother, see this ones now. No, dem no thief am. This one na, dem know say na my own. This one na female slippers. Dem dey thief female slippers for this compound. What? No worry, no worry. Hey. Hey. No worry. Dem dey thief slippers here. Yes. No worry. The earlier we realize this, the better it will be for us. You get it? If you don't get it, forget about it. So you see what just happened there now? Any guy wey do that to you, know say that guy is not trusted. He no wan make dem know say you dey inside. Na make him go pack your slippers, enter inside, hide am. So any guy wey dey do that thing, that guy is a player. Be careful of those kind of guys. No be all men are players, okay? Thank you. Please subscribe to the YouTube channel. Thank you very much.